tabii bu antibiyotikler çeşitli özellikleri bakımından birbirlerine benzer antibiyotiklerdir. Hayvanlarda ve insanlarda kullanılan antibiyotik birbirine benzerler. Bunların tabii zararlı bir takım hastalık etkenlerini elimine etmelerinin yanı sıra vücudumuzda bulunan pek çok yararlı bakterileri de öldürmesi söz konusu olduğundan dolayı ileriki dönemlerde bağışıklık sistemlerinde insanların sorunlar çıkabilir. Bu bakımdan hayvanların antibiyotiklerle tedavi edilmesine gerçekten gerek olduğu durumlarda ancak kullanılmalı ve hayvanın vücudundan arınma süresine dikkat ettikten sonra kesmeliyiz. Böyle bir durumu böyle bir olayı sağlarsak insanlarda bu antibiyotik kalıntılarından dolayı hiçbir sorun meydana gelmez. Bağışıklık sisteminin de etkilenmesi bundan dolayı söz konusu değildir.